Viewers, ito na maganda pag nung ay viewers, wala kong panglaba. Diba ko ito ka basket. Pero at least kay dili na nako lukduhon no. Nako mulabay og duha ka bungtod. Kaysa una, among balay dire, among balay. Kuan siya bungtod man siya din. Sa bakilid na siya na din. Kanal, ay may maglaba. So isa ra ka bungtod kapag sa kanal may maglaba. Pero pag hinay ang tubig sa kanal, dito may suba niya, di ba? Kanal dire din, bakilid na po din suba. So mag-aswat may planggana gikan dito, duha ka bungtod, di ba? Nya bugat pa jud kaayo. Di na ta mag-wonder og nganon eh. Dayon. Katong naabot pod bidere ang panglabahanan kay sa bomba. Magirasad kag isa ra pagka bakilid, isa ra ka bakilid. Isa ra. Duol-duol ra siya medyo pero pag mag-aswat ba kano niya bugat ba na siya. Bugat kay asat-asat tanay karon nila mag-asat-asat kay naman sa tungkaran ng atong labahanan. Pero kapoy gyapon laba. Kapoy gyapon.